IFM News. Lokal. From the land of Bizcocho and Asin, Idol Joan Camin. Manam nama ang mabangon na tiya Baronga Station, ti Bureau for Protection, iti ili ti pasukin, iti paset na tiya Barangay Puyupuyan, wano kada iti Diversion Road, na asidagmatlaeng iti Police Station. Imuna na bimisita iti BFP Regional Office, Logistics Division, para iti building layout, then panakayam mo iti monitoring team. Kadwada, dagiti staff ti Municipal Engineering Office, kenda dumapay apan nakabagi, iti lokal na gobyerno tiya pasukin. Kalikagom ti Bureau for Protection ang establisar tid adda maadaan ng kapasidad ng agserbi nang nangruno no adda dagiti kalamidad sud gapuna ang mapabaro iti opisina. Malaksi ti daytoy ket adda pa iti substation da iti Barangay Davila tapno as asidegen ti mapan agresponde no kasbilang adda emergency cases sa dagiti umamyanan a barangay iti pasukin. Iti agdamakit Mayor Oren Meten ti groundbreaking ceremony iti Baro Fire Station ket dito maamuan na siya sino ti mang-implement na nakin pondo kada ito yung fire station pakairamanan ng manati kantidad iti mabangon na opisina. So, hampay nga nalawag naman at budget ito, Idol Joan. Negative 1 pa, Idol Bernard. Okay. From the DILG or local government fund detoy? DILG, usually Idol Bernard, dito yung mga pondo. Ngayong ti region, ti imay nag-inspect, Idol Bernard, kadito laeng napan nga aldaw. Mismo dagiti inspection team tinapan sa site at na naman kita dito yung location wala dito yung site, Idol Bernard. Alright. Congratulations, Pasukin Ilocos Sur. Go ahead, Idol Joan. Da mag-iti-iliti pasukin, tagway ti 99.5 Basin Nawag, Idol John Kistin, tatapos.